Just chun leanúint roiig go caint faoin Gaeilge. Thula méid go cuairtú bille eile os cóir na dála a nóirí a géirí go mbeadh scéimeán go mugfá daoine chuig an Ghaeltacht iad san ar spéisló é seo a dhéanamh agus atá ina gcónaí las muide le ceantar Gaeltacht a faoi láthair. Chun teachta dro dhearan agallamh a fada an féidir tuile inse dom faoin deas mhuiinmh seo? Yeah, so tá go leor daoine is a tír seo agus tá siad a géirí a chuig chláán a thógáil a Gaeilge. Tá glórdóibh ina cónaí is I na carracha agus na bailte mór a hartíimp na tíre. Agus tá is a gach duine go bhfuil sais éilehil mhór ar taíochta na bailte sin ag an bhomaide. Agus nach bhfuil daoine ná an teachtar tithe san na countercha sin. Ar an céine tá go leor Ghaeltacht hartíimp na tíre nach bhfuil iwad roada on na bailte móra sin agus na carracha sin. Tá de cain faoi rascarn I gundin mí tá sinach leis an nuamh agus trithe dátha agus fiú bailile clia. Bailile bhórna I gorcaigh níl sé roada ó cahar corcaigh an rin níl sé roada ó Dungarvan an Spidéal níl sé roada ó Ngáileamh. Agus I móthorm se go beceart go méid údarás na Gaelta ag teacht agus ag Ferbert is stát taíochta ins na Gaeltachtaí sin le haidh chláán atá ag tógáil a fáistí le Gaeilge. Chun go mbeidh siad an an bogú amach as na carracha agus na bailte móra agus chun go mbeidh siad an na chláán a thógáil le Gaeilge. Agus neartig se sin na Gaeltachtaí go héras go thomláin ba sais fuil nua ag dul isteach agus fuinmh nua ag dul isteach san na Gaeltachtaí sin. Agus ag an am céine ba níos mó taíochta le fás na carracha áit na bhfuil an éile bhean. Agus tá ag smíanamh ar rascarn le tá bhunscoil ann, tá manscoil ionach ann freisin. Tá cuaircumann, tá club na Gaeilge, tá teachtarne, tá siopa, tá fuan pell agus amáíochta ann. Tá go leor den na rudaí tábhachtaí phobal ann agus caróis sin le éon chláán atá géirí a chuid chláán a thógáil le Gaeilge. Agus an rud ú fásach faoin áiríir tá anna gomsa ar go leor daoine atá géirí bóg amach a bhí rascarn ach ní féidir le teach ar teach I rascarn. Now, beidir go gapan daoine go rud réabhlóideach é seo amachchas amach. Ag saoigh ar seo rinne devaléire an na colonies I rascarn agus bailí gib ar an Gaeilge síos. Na trochatí nuair nach rá go leor airgid ag an tír seo, thóg devaléire go leor daoine ó Ganamara, tír conal an céirí go dtí chundan mí agus croigh sé Gaeltachtaí nua sa chundé seo. So, ní list gom nach cé nach féidir lo an rud seo dhéanamh. Níl an tol lán in Oírr, tá mis tar éis labhairt le Jack Chambers faoi an rud seo agus le Catherine Martin an Aran faoi seo. Tá siad oscailte le haidh an córá ach níl aon rud feicthe gomsa. Dá méach aontú in éon rialtas déanaimiid na rudaí sin gan dát.